Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардаҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Бүгүн Бүгүн олунньу тохсус күнэ, бүгүн сарсыардаҥы саҥа күн биэрии 15 сааһын туолла уонна бүгүҥҥү биэриибитин кытары эмиэ күн сирин көрбүт көрөөччүлэрбитин ититик-истинник бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит эһиэхэ барыгытыгар доруобуйаны уонна биллэн турар айар-тутар олоххутугар үрдүк ситиһиини баҕарабыт. Оттон бүгүн астада биһиэхэ оттон төрөөбүт күннээхтэри биэриибит бастакы түһүмэҕэр Киджааҕар длан ааспыта, онон дьэ мээнэҕэ буолбатах, бүгүн биһиэхэ кини ыалдьыттыыр үтүө хастарданан. Дьаһасырданан. Отон дьэ киджаттан билигин дьэ аныгы көлүөнэ ыччат олох кумира буоллуҥ. Маныха билигин дьэ айар үлэҕэр туох былааннардааххын бу кэмҥэ? Маҥнайгынан аҕырдылыбын. 15 сааскытынан. 15 саас диэн элбэх. Унаһанда саас кэлэн иһэринэн аҕырдылыбын. Мен буоллаҕына Айар үлэбэр оттон концертаары сылдьабын. Аан маҥнайгы сольнай концертым Дьокуускай куоратка былырыын аҕай эппитим театр опера балета хаһан эбит мин ыллыырым буолуо диэн. Онно баҕа санаам туолла. Концертаары сылдьабын, онно бэлэмнэнии хүрбэ үскэ буолар февральга. Аҕа дойдулар көмүскээччилэрин күннэринэн Билиэтэ тыга хайыа таҕыста? Билиэтэ атыыга тахсыбыта. Оттон дьэ бу манна эн бэйэҥ ырыаларгын тэҥэ өссө кимнээҕи кытталлар дуу? Бу итиннэ буоллаҕына мин кытыннарабын, то кытыннарыахпын баҕарабын, ийэбин бастатан туран ийэбин ыллатыахпын баҕарабын, төрөппүт ийэбин, онно аҕам ырыаларын ыллыахпын баҕарабын, бииргэ төрөөбүт убайым баар буолуоҕа, эһээм баар буолуоҕа, арба. Чэй буолса барыллыгыт. Барыллыыбыт аһа. Уонна буоллаҕына оттон Хахалыы куттаах оҕус оҥороору гынабын. Оттон Ото убайыҥ ыллыыр дуу? Убайым ыллыыр аһа. Бииргэ төрөөбүт убайым Ренат Иванов диэн Бүлүүгэ олорор, билигин ыллыыр аһа. Аҕатын ырыаларын Ардахтаах хассыарда диэн ырыатын соторутааҕыта таһаарбыта. Арба радиоҕа баар буолуохтаах булан истиэххитин Оттон дьэ, дьэ аан дойду бутаат Саха сирин олохтоохторо аан дойдуга барытыгар биллибит Новая звезда диэн күрэх туһунан дьэ үгүстүк ырыппыттара. Саҥа дьыл иннинэ били биир биир барыта ситиһии барыта кэлэн испитэ дьэ үрдэлгэ бу саамай үҥкүлүтэ тэтимнээх бастыҥ ырыа буолбутун 2-0 диэн ырыан дии итиэн оттон дьэ бу новая звезда диэн күрэххэ кыттыын туһунантан ахтан аһардахха бу Матвиенкоҕа эн үөрэнэ барыахтаахтын дии Игорь Матвиенко онтукан хаһан буоларый Ол март 10 ахсыһыгар барыахтаахпын. Игорь Матвиенко үөрэнэ уонна аҥарыгар барабын. Онуоха дылы ырыалары таһаартыаҕым. Онуоха дылы ырыаларбын клип иһин баҕар толкуйдуом диэммин хайыыбын. Оттон билигин хаамай улахан сыалым-соругум оттон концердым буоллаат. Этиэн бэйэҥ ыллыр ыраларгын барытын айаҕын. Ыраларбын барытын бэйэм айабын, бэйэм хоруйабын аһаа. Дьэ хайдах кэлэрий бу эн тугу эрэ көрөн тураҥҥын анаан хоруйаҕын дуу эбэтэр олох Хоруй диэтэхтэн хоруйан кэбиһэҕин. Хоруй диэтэхтэрин хоруйан кэбиһэҕин. Эн курдук кыраһабы кыргыттары көрдөх баарыйам. Үттэ уонна Алена булдунна. Манан биһи биэрибит түмүктэнэр диye. Отон чахчы оттон хин биэртинек музыкалар буоллаҕына буолла ди. Музыкалар буоллаҕына. Ото хороҕор олох кыһалҕалаах буоллахпын хоруйабын хороҕор олох. Холобура бу уостума диэн ырыам арахсыы түмүгэр таххыбыта кыыспын кытта арахсан бараммын айбытым. Хыл аҥара хыл курдук бу хойукка дылы страдайды дьүүтэн диэххэ наада. Буолан барыттан туох барыта иһин биир үчүгэй куһаҕаннаах куһаҕан үчүгэйдээх кэлэн Ол ырыам баар буоланаттан бу буоллааччы. Ол ырыаҕын билигин дьэ бүгүн дойду үрдүнэн араас омуктар бары ыллыыллар быһаахтыы. Ыллылар аха. Бэҕэр ыталлар туһ ыллаан баран. Ыллаан бараннар ыыталлар элбэх паай киһи ыытар. Бу наһаа үчүгэй мелодиялаах, наһаа үчүгэй тыллаах ырыа диэннэр. Эйиэхэ бэҕэр дьэ ол кэнниттэн туох санаа үөскүүрүй? Миэхэ буоллаҕына санаата диэн үөскүүр диэн бастатан туран дэлби маннык үҥкүүһүттэргэ талтыһыахха наада буолар. Онно буоллаан ити ырыаҕа холобура ман биир дик турар матыып диэн хоох ыларыйа сылдьар хас түөт куолтуох аайы тыл аайы ыларыйа сылдьар матыыба. Ол иһин быһылаах онно буоллаана били үксүгэр өйдөөбөт буоллахтарына тылы өйдөөбөт буоллахтарына музыка курдук истэллэр. Ол иһин буоллаҕына мээнэ элэ билэ-билэ буолуохтаах музыка курдук буолуохтаах. Мелодичный баран иһиэхтээх. Оттон ити ити федеральнай күрэххэ кыттыын туһунан этэр буоллахха, өстө чуоккайдаһар буоллахха ди, хобур эн ити кыттыыҥ мэһэнэхпар Саха сириттэн дьон инник федеральнай таһымнаах күрэххэ баран кыттарыгар арааһа суол тэлэн биэрбитэ буолуо. Маныаха оттон дьэ федеральнай конкурска кыттыы диэн туох уустуктардааҕый? Устуктара диэн буоллаҕына, оттон мин аан бастаан сахалыы ыллатыы оһохторо диэн аабытым бастакыбар тоойдоххуна нууччалыы ырыаны биэрбиттэрэ Михей. Маама диэн ырыатын аан бастакы регги толорооччу Россияҕа өлбүтэ, куһаҕан буолан баран кини ырыалара билигин даҕаны хиттар. Ол иһин быһалаах уонна мин бэйэм испэр киллэрбитим, ыллаабытым, онтон иккис туохха хахалыы ыллыыбын диэн мин оттон хаайбытым онно Зара даҕаны эппитэ хахалыы ыллыыргын истиэхпин баҕарам диэн. Хайдаар үчүгэй баатыгытын хатан аалбыта уонна буолаана уустуктара диэн эйигин маннык диэн бар тембр диэн бар киһи куолаһыгар тембр диэн ол тембрдара кинилэр кинилэр атиатынан буктар кинилэр быдан үрдүк паай курдук маннык били бочикаҕа ылдыр курдуктар хайда эрэ били ман бэйэлэрэ ыллаатахтарына ону буллана куттана хуха наада бит онна Харса хоох баран. Харса хоох баран иһиэххэ наада бит онна хаха упсанан ис кирбэх ман тугу даҕаны оҥорбута барыта иһин биир табыллар ону уратытык көстөр эбит. Оннук ол ырыаҕа эрэ буолбакка атын өттүнэн эмиэ барыахха буолла Отон ити эттиҥ дьэ эн кэнсиэркэр аҕаҥ ырыалара баар буолуохтара. Аҕам ырыалара баар буолуохтара. Төһө элбэх ырыалардаахтый? О, кини буоллаҕына былыр-былыргыттан аҕа уһун сыллартан ыллаабыт ырыаларын барытын ыллаабаппын иһин биир онно айыката бэт. Үчүгэй ырыаларын бу ото үчүгэй ырыалара барыта үчүгэйдэр буолан баран били барыманы барыманы ыллыаҕым киниэхэ эмэ барыма диэн үчүгэй барыылаах. Ол кстати ол барыма баар буолан туох припев ити ырыа бар. Уонна буоллаҕына ийэбин кытта ыллаабыт ырыаларын ылыаҕым, убайбын кытары көрүөххүт ыттын барыны кэпсээн эрдэх били спойлер. Онно ке секретин баттарык А так туох отон маннык диэн аҕам оннооҕор аҕа сылларга рэп ааҕар эбит. Ынырык элбэх рэптаах эбит. Ону буһа тура оҥотторон таһаарыахпын баҕарааччыбын. Кини ырыата бээтил дырын. Ата буну эйиэхэ бу маны тахсаргар, суол тэлэргэр, дьоҥҥо эргээх тахсаргар саамай күүс көмө буолааччы кими аттыгар бар ки? Миэхэ аттыбар билигин бар киһим эппэппин. Ата дьонуҥ Кистэлэҥ быһыытынан хааллын. Дьон ийэм баар буолла. Ийэм, чугас дьонум, убайым. Көмөлөһөллөр. Аха, уонна уоллан тапталым. Дьэн дьэн турамы биһиги олунньу хүрбэ үс күнүгэр опера уонна балет театрыгар барыгытын киджа аамманныга айар киһэтигэр хотойтон хотой диэн Хотойтон хотой диэн аан маҥнайгы сольнай концертпар барыгытын ыҥырабын. Кэлээриҥ. Оннук. Онон дьэ барыгытын кэлэн бу кэнсиэри сүрдээх ураты тыыннаах кэнсиэри кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уоннаттан бүгүн аста да биһиэхэ Тикиджа ырыатын хайыы бэлэхтээбитэ эрээри, өссө биир ырыаны иһин көрдөһүө этибит. Манан биһиги сарсыардааҥы биэриибитин түмүктүүбүт. Эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри уонна өссө төгүл саҥа күн төрөөбүт күнүгүн эһигини барыгытын эҕэрдэлиибит. Бүгүн төрөөбүт күннээхтэргэ эмиэ ити истиҥ эҕэрдэ буоллуҥ. Аныгыскы эфиргэ Көрсүөххэ диэри. Сахарайки Растафарай. Күн отунан ныгар, эйэхэ эрэ.